Hello, i dam kim tek hiam? Ina tu sung teng tuni video khat Facebook tung pana mu ina, ya siapa thugenna maw. Ina ei mi sungah ki-share, ki-post ngeingai hi ina video tom khat ina, kei zong a vekpi a ngai lo maw. Ina hi a video tom teng bek ngai maw. Ina ama gen pen i vekpin thei khin ni. Ina tua tungtawna i aman ama muhna gen hi ina, ken zong ama tungtawn hi video tungtawn pana kei muhna themkhat hong gen nuam ina maw. Ina tua ka genna kei man hing zong a ci lo, man keng zong a ci lo hi lo ina, kei muhna gen ina, siapa zong man hi, man kei hi a ci zong hi lo, ama in ama muhna a gen maw. Kikum to nuam hang ina. Ina hih i gen mana, hih i video i et ma i ngaih mana, tuma kum tampi lai ngaihsut ni. Topa Jesu hun lai, Thuciam Lui lai, Adam Eva lam ci ni, sawt to lua. Ci ni Topa Jesu hun lai ahi zonga, Thuciam Lui lai en to ni, ngaihsun ni. Tua khat maw, ngaihsun ni. Ngaihsun kawm ni, lai en ni. Na tua pen bang hiam cih leh, tua hun lai-a biakpiak dan le tua biakpiak dan pen na tehkak uh khat a maw. Damdama hong hei, hong hei, hei ve. Tuni biakinn sungte en leng, i zep dante en le hang maw, Zosian zung tung tai ve biakinn. Ina damdama hong hei ci ina, Satan in damdam in hong hei, dawimangpa'n damdam in hong hei a ci nuam in cin. Ina khat ah pen tua banah aman Zosian zung tung tai ve ci. Na hih pen kei ngaihsutna pen, kei muhna pen nidang hun pana hong luang to, hong kilamdang toto, leitung luanzia zui-a hong kilamdang toto hi lel sa ing. Na nidang a i biak, nidang a a biak dan uh le tua biak dan pen hong kibang lo ding maw. Tua pen tua i biak dan pen tu zawh kum 30 ciang, kum 100 ciang, kum 1000 ciang bang ci ding cih khat maw. Tua khat ngaihsun ni na, tua pen hong kihei to na. Tua khit ciang Zosian zung bang ci na, aman pen biakinn pen Zosian zung tawh kibangsa. A yang biakinn pen Zosian zung dana kilam hi lo. Ina Zosian zung pen Zosian zung dinga kilam, biakinn pen biakinn Pasian phatna dinga kilam maw. Khat ah tawh kibang ci na, ama i muhna hi in cin, na kibang lo maw. Biakinn, biakinn, Zosian zung, Zosian zung. Tua khat. Ken sung pen maw, Zosian zung tung hi guai. Zosian zung tung hi ci. Tua ka gen pen, hih teng khempeuh Zosian zung dan ahi ve. Hih a meitang i hih hihte khawng a vek a kibang ahi ve. Meitang i hih hihte khawng kibang ci. Na Zosian zung a na kithuah kei le zong kibang lo thei mai maw. Tawpna. Ina tua mei a gen mana bang gen nuam kei hiam cih leh, siapa en pak ni. Tua thugenna a puansilh en ni. I et theih dingin na, sakhi tui nekin pan leng bel sau luan cin maw. A puansilh en ni. Tua cianga puansilh cih khawng tun tulai pastor-te pen khohpuan khawng tawh hi om me. Khohpuan khawng silh leng taih khedap, khedap taih but khawng bulh ci ni. Nektaih khawng tawh om. Tua pen nidang lai tawh kibang lo. Leitung luanzia zui-a hong paito. Ina tua pen kua ngeina hiam cih leh Mangkangte ngeina hi zaw hi maw. Tua dan pen tulaitaka pastor-te kizep dan, siate kizep dan maw. Tua biakinn a pai dante uh maw. Tua pen Mangkang ngeina hi, Pasian ngeina hi lo ci ni. Tua pen mihingte i muh ding a kizem. Sia khat ei teh kilem siset ning cih dan khat tawh zong hi ven cin maw. Tua pen Mangkang ngeina. Tua khit ciangin ah a maihtawi. Mate. A maihtawi pen dawi le kau biaten zong maih zang, milim biaten zong maih zang, biakinn ah zong maih kizang. Mate. Tua khat karaoke, night club khawng ah zong maih a kizang, zukham khawng, i ten, zukham ten zong a zang, dawi bia ten zong a zang ci ni, maih, a maihtawi maw. Tua khat maw. Ina meivai a genna tawh kisai maw tua. Khat ina a tua danin pan ni ci leng maw. Khat ah tua maih tawh a puansilh tawh ci ni. Tua khat ngai to lai ni. Dawimangpa'n tua lamah damdam hong hei hi na. I pilvan mahmah kul, siate'n zong i pilvan kul. Khangnote'n zong tua maban zom ding ahih manin Khazih palaite i pilvan kul hi. Khangnote'n zong zom ding, a kuamah peuh pilvang kul ci na, tua bel hi mai. Khristian khat i hih nak leh bel, Pasian i biak dan pen pilvan huai, pilvan kul e, pilvan kul hi na. Khangnote'n zong tua hong zom to ding ci na, tua pen a kizom toto ding hi mai, Pasian biak dan maw cun tu zawh kum bangzah ciang ci dan a, tua i biak dan tawh kibang lo ding lai hi maw, siapa pen a neu lai a ama i biakna dan a gen hi na. A neu lai a pen zong guitar khong bek na om kha thei ding ci mai ni maw, ei zong suak nai lo ding cia. Tua khat tawh a teh to zong hi khan cin. Tua khat maw, leitung zui a biakna pen zong a kilamdang biakinn hi ta leh, Pasian phat dan zong a kilamdang to, biakinn ai zong a ni, tua dan ci to ni. Kei bang meimialsak cihte pawl khawng pen a deih a deih lo, khuamial tate hi lo ni. Meimialsak deih vet lo ci na, aman zong deih tuak kei mai maw. Hih pen kei zong nidang sang thei lo, kei zong tuiphum khat mah hi na, sang thei lo. Ken zong koite tuak ka hiam cih leh Mali ka tun cil a, Khanan biakinn ah ka kikhop ma cil sakna maw. Sang thei lo, worship ciang mei kimit sang thei lo na, tu lam ciang bel sang thei maw. Na, ka san theihna pen zong den ciang gen ning na, them zong gen to ning na. Khat a pen hih munah meimialsak cih pen i lungsim tawh kisai sa zong. Tua zong hi na, thu i nget ciang zong, thu i nget ciang pen mitsi e ve. Mitsi ciang a mitsi tang lela ci om lo i ven maw. Tua khat maw. Mitsi na, ka mitsi tang lela ei ci om lo ei ciang a, mi mitsi ciang a zong Pasian tawh zong kiho thu ngen thei ci ni, tua khat tawh zong hi na. Tua khit ciang a i lungsim takpi tawh Pasian pen decoration te hi ta leh, biakinn decoration hi ta leh, biakinn hi ta leh, hih maih tawi bang hi ta leh, puansilh kizepna tuamtuamte pen, ei mihing lam pana kilawm lo i sak man bek hi na, Pasian i et taktak pen tuate hi lo in ah, i lungsim takpi, i lungsim tawng a en maw. Pasian in i lungsim tawng en in ah, i lungsim tawng a i biak taktak, i phat taktak pen aman a deih hi zaw maw khat ah. Tua khat i tel ding, kei zong tua hang tawh zong, tuhun ciang khawng a sang thei hi lel ing maw. Tua pen, tua leitung luanzia tawh, i lungsim takpi ah Pasian i biak ding tua kisam sang e. I khuavak tate cianga khua a vak kul hi ciai ve kei biakinn sungah maw. Khuavak tate cia khuavak na sungah ci, khuavak tate cina. Ei pen khuavak tate na, ama ei pen khuavak tate na ama gen nop pen mei hi ve. Meivak, meitang a gen nuam e. Khuavak tate pen meitang sungah bia ding ci dan a gen nuam hi zawn cin maw. Na, ei bel Pasian ta i hi le bel khuavak tate kici. Na, meitang le tang lo pen, meitang sungah zong dawimangpa om hi lel. Khuamial sungah zong dawimangpa om, khuamial ci kei ni. Meimial sungah zong dawimangpa om hi lel. Meitang sungah zong dawimangpa om hi lel. Hina biakinn sungah zong dawimangpa om hi lel maw, mun khempeuh ah leitungah dawimangpa om. Bang hang hiam cih leh Pasian vantungmi, Lucifer leitungah a khiatsuk hi ven. Tua khat maw. Ina mun khempeuh ah om dawimangpa hi lel ina, meitang ta kei le zong dawimangpa om, meitang le zong biakinn sungah zong dawimangpa om i cihna. Dawimangpa na Topa Jesu biakinn a paipih hi ven. Mete, tua khat zong biakinn sungah zong, dawimangpa zong a om thei hi cih khat, biakinn sungah Pasian om ding cihna zong hi tuan lo maw. Pasian omna pen maw, i theih nop le i lungtang, i lungsim tawngah a om hi maw. Inah i biak taktak leh upna tak tawh i lungsim tawng a en Pasian inah i lungsim tawng a Pasian a om hi maw. Tua khat. Amen. Hei, a khut beng ziahziah dih deuh guai. Khuamial tate pen khuamial lakah na om hen ahi ding mah ahi hi. Khuavak tate pen khuavak sungah i om kei leh khuamial tawh i kop khak leh den ciang tua khuamial tate na i lakah na hong sem ding ahi hi. Meitang sungah aman khuamial khuavak tawh gentehna a gen nop pen meitang mei thu hi zaw ina. Hi ci et leng maw. Ei pen dena i cih tak mah bang khuavak tate hi lel inah, khuavak tate pen meimial ah zong om thei lel, meitang ah zong om thei lel hi lel inah. I koi mun koi mun ah i om zonga Pasian tawh i kizop kei leh, Pasian lungtang sungah i neih taktak kei leh, Pasian i lungsim in a neih ciangah i kizop taktak kei leh pen dawimangpa zong khuamial khuavak meitang, meitang lo ah a om hi lel inah tua pen i lungtang ah Pasian i koih ding, Pasian i biak ding, i lungtang, i lungsim takpi tawh Pasian i biak ding. Tua hi leh dawimangpan zong neh ngam lo ding. Khuavak meitang sungah na om mana dawimangpan zong neh ngam lo ding hi peuhmah lo ahi maw tua khat. Tua hi cianga hi decoration kihi, biakinn sung decoration pen kei hi leng hi dan a hihsak lo ding kai ve siang. Cipa aman zong a deih lo hi. Na man kei hi leng zong hihsak lo ding cinah, amah i deih lo, a deih lohna gen hi zaw maw. Na amah i sanna, amah i sanzia gen maw. Na tua pen mihing khat le khat kibang lo maw. Inah tua kica leitung luanzia tawh i gamtat theih kul. Gentehna, dena i cih dana, BC hun lai dana biakinn khat lam ding, tu hun ciang lam dinah, tua tengah Pasian nidang lai dana, Topa Jesu hun lai pek dana khawnga biakinn bawl dinah va bia hi leng pen min, hih pa hai maw, ci. Zong pawlpi mi zong kingah lo thei tak maw a tawpna. Tua khat inah hun zui a, leitung luanzia zui a i kalsuan kul maw. Tua khat kisamsang ei maw. Inah nidang lai dana va hih lecin min hih pa a hai maw, a cing pha lo maw, ci khat, a man pha lo maw, hong ci lel ding na tun ciang maw. Teng nong gen leng. Bang hang, Kha Siangtho nasepna full a tai theih nading ka cih nai. Kha Siangtho full a tai theih nading pen khuavak, meitang, meitang lo tawh zong kisai kei, khuavak ci kei zaw ni. Meitang, meitang lo tawh zong kisai kei. Kha Siangtho full a tai theih nading pen i lungtangah Topa Pasian, i lungtangah enpa Pasian ahih ciangin i lungtang tungah Pasian tengsak ding maw, i lungsim takpi tawh Topa phat leng pen Kha Siangtho pen khuamial ah na om zongin, meimial ah na om zongin, meitang ah na om zongin pen full a tai thei lua hi maw. Dawi le kau a lakah na om zongin, cine, na lungsim tawngah Topa om taktak le full a Kha Siangtho, a full a Kha Siangtho a tai thei lua hi ci hong gen nuam ngei. Inah ka gen nop bulpi pen i lungsim tawng takpi tawh Pasian pha ding, bia ding. Inah leitung luanzia zui a gamta thei ding cih khat hi ei. Inah tua banah kong gen nop khatah la lam tawh kisai maw. Inah Sia Tong Luan Zai Tha, Sia Lian Muan Kim maw. Tua pa ngai ni, tua khat zong hong hawm sawn, gen nuam hang maw. Inah hih pen la lam tawh kisai inah hawh lua Pasian phatna dingin a kilawm veve tam cih khat hi ei. Gupkhiatna la, sisan tawh tatkhiatna la sa nam khat hi pan hi. Ahi zongin la om le nam kua tak om. Om lo mahmah a, a na phat uh hiam thei khang, koici banga phat uh a bang bang zang uh hiam thei khang. Lai Siangtho i et ciangin ahih leh leitung mite in a phatna tawh kisai ahi zongin ah Lai Siangtho sungah music nam limlim nam 19 tak om venvan hi. Biakinn ah mi pawlkhatte in ah biakinn ah gentehna piano tum ziau ci ni. Piano tum ziau lehang nam khat hi pan hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah i muh namte nam 19 tak pha hi. Tum ging, tuat ging, kaih ging, bet ging, sawn ging, nen ging ci mah hi. Pawlpi sungah zong nam 19 bang kitum zo lo maw, ei bang. Nimut ging, phuai ging, a tuamtuam a, a ging nam tuamtuamte hi a, Late nambat 150na bang en lehang, biakinn sungah a na zatzatsa uh music namte hi zongin, biakinn sungah a tut ngei khol lo tua a pualam a mite, secular mite hi zat music te zong ong la un ci a, music nam khempeuh ong kaikhawm un ci-in ah sapna hi a, tua music. Ei bel music nam khempeuh zang zo nai lo maw, a kuamah peuh ci ni. Khempeuh tawh Topa phat ni cih ahi hi. Tua hi in ah bang music nam taktak zang uh hiam thei khang, bang timing zang uh hiam tua zong thei lian khang. Ahi zongin ah, i theih in ah bang hiam cih leh a kingah thei nam music teng la uh a phat uh hi cih tua thei hi hang. Tua khit ciangin ah, biakpiakna ah na khempeuh orderly and decently, a kilawm, a kituak, ahi dimdiam a kihih ding ahih manin Late zong tua dan mah hi ding a, harmony om ding a hi zialzual in. Tua bel 3/4 timing. Ahi zong dena i gen tua San Tuipi kan khit kal lai khawng in, tu laitaka hawt kei lua ci a, mi tampi takte in ah i sak nop nawn khol loh ahi, i Tedim labu sunga Late i cihte maw, i Tedim labu sunga Late pen tuma kum 400 lai khawnga, 300 le 400 kikal lai khawnga dingin ah a hawt mahmah ahi hi. Tua malai-a a lasakte uh pen pai dede, pai dede in a san in tawm ci khat sang hiai hiai, a niam in tawm khat niam hiai hiai cih dan hi tuak hi. Tua hi in tua banga a kisa hiai hiai, biakinn sungah ki-om hiai hiai kim lai. Tua Isaac Watts te pawlkhat in ah, i Late a thak phuak ni cih dan a hong hih uh teh mite in hawtsa lua in ah pawlpi ah a sang zo lo tampi tak a om hi. Tua hun lai-a hawt lua liang ei a cihte uh pawlkhat pen tu hun a dingin ah hawt kei lua, cimtak huai lua i cih i sak nop loh Late ahi hi. Tua hi in tu khawnga hawt mahmah i cihte zong tu zawh kum 100 ciangin ah bang hong suak ding hiam? Hawt kei lua maw, ahih kei leh hih bang peuh maw, ahih kei leh hih dante mah a na hoih hi ve aw i cih khawng hong suak ding hiam? Tuma kum 100 lai in ah tu laitaka country ci a, hi. A kitum cil lamin a hawt lua a kisak hang tu hun a dingin mi tampi takte dingin dau lua kawikawi hi. Tua hi ciangin hawt i cih pen zong a hun tawh kizui a, a mun tawh kizui a, a om toto hi a, tu a hawt mahmah i sak khat zong tu zawh kum 50 te a hawt nawn het lo kha thei ding ahih manin ah hawt i cih in ah bang ciang huam hiam cih lian zong bel thei khang. Lungsim khempeuh, lungsim tak, tua banga la a hawtte Pasian phatna in a kilawm diam? Phatna ah a kilawm Lai Siangtho tawh i et ciangin ah bang hiam cih leh lungsim khempeuh, lungsim takpi tawh Topa i hoihna pulak, Topa liatna pulak, ama feeling khempeuh Topa mai sungkhia a, a lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah tua bang a kiluikhiatna, Topa phatna, Topa hoih site cihna, lian site cihna, tua khempeuh phatna ahi hi cih tua i phawk ding. Tua hi in tua phatnate pen i lungsim khempeuh tawh hong i phatna hi a, Topa i phatna takpi ahih leh Topa a dingin ah tua pen a kilawm, a santak, a zaknop biakpiakna hi pah hi. Tua phatnate lakah la sa se lo a Topa hoih taktak ci i cih zong phatna ahi hi. Tua Topa hoih taktak ci i cih pen la i awi duatduat leh zong phatna hi a, damtaka i awi leh zong phatna hi in, a nawh in i cih leh zong phatna ahi hi. Bang ngei lo hi. Rap la tawh a khitui luanga a feel lo mahmah mi na na om zel hi. Awi ahi hi. Tua hi in hih music tawh kisai ah ahih leh bang thupi hiam cih leh nambat khatna ah i lungsim khempeuh a thupi masa ahi hi a, sound system tuamtuam, instrument tuamtuamte a thupi masa hi lo in ah i lungsim a thupi masa. A aw a sang a niamte a thupi masa hi lo in i lungsim pana hong pusuak a thupi masa ahi hi. Tua ciangin ah a nihna ah biakinn a phat i hi a leh mipi sakkhop theih ding la thupi mahmah hi. Biakinn a kikhawm 100 pha in ah tua lakah nga khawng diang langlang, diang lawklawk in ah, a dang tengin sakpih thei lo cih pen corporate worship, worship taktak pen a piang thei lo hi. Worship i a khiatna hoh ci ding hiam, worship ah bang hangin la sa i hiam cih leh, Kolose lian 3 a neu 15na pan en sukin, Efesa lian 5 a neu 18 pan a nuai siang en suk lehang, lasakna, biakinn a lasakna i a deihna pen bang hiam cih leh la tawh khat le khat kihanthawn ding cih ahi hi. Tua hi in ken la ka sak ciangin ka kianga pa a hanthawn, ama lasakna hangin ah zong kei hong kihanthawn. Tua hi in kote gel in ka sakpih theih loh, hua tanga a diang ke a mal, mumal mel zong kitel lo pawlkhatte lasak tawh kuamah Topa tawh kinai tuam lo i hih leh tua biakinn ah tuate i sak nawn loh pah ding thupi ding hi. Tua munah sak nawn loh pah ding thupi ding hi ci-in ah siapa in ah gen maw. Ina hih a tawpna lamah zong aman gen kik in ah maw. Na hih munah ka gen nop ah, sak nawn loh ding hi lo zaw in ah, la thak la lui i sak ngei loh te saksak ding hi zaw in ah. La i cih pen a phuakte bekin sa thei. Ei cianga tua pen hong hilh uh cianga pen kithei, ei ciang la pen i kihilh cianga pen kithei, kisa thei, ei cianga i sak munte pen a kithei hi ziau, ei ciang maw la pen. Tedim labu cih khawng pen i sak mun mana kithei, ei cianga maw. Na la a thakte zong sasa leng kithei ding hi ziau. I sak ngei lohte zong sasa leng kithei ding hi ziau. Ei cianga pen zat loh ding cih dan hi zo zaw in ah, a hun zui a kituak a zat ding hi na, i theih kei leh sin ding, sasa ding cih khat maw. Tua khat ken gen beh nuam ngei maw. Na man zong a tawpna lamah gen in ah, a full in na ngaihsak le uh cin siapa thu gen maw. I hun hong sawt kha le cin e, lungdam ei le na vekpi un, Topa thupha.